Oras madihamu saluhuna. Selamat minggu Advent na paupatom madihamu. Oras. Selamat minggu Advent na po. Kurian itu hatta namarlas niroha dohita saluhuna manomu sada ari pesta nabalga di huriata ima pesta parningotan di hari hatutubun itu hatta Yesus Kristus roh ibana tu portibion sorang di barani pinahan naliai asa ditubus hita sian uhum ala ni dosai. Hutomu hami maho raja si palua nanaing roy. Marhite harorom tu portibion gabedohot mahami jolma pardosaon dapoton haluao si anuhum ala ni dosai. Kuparade hami maroha pikira dohot ngolunami laho majakkon haroromi. Dang holan manomunomu haroroni Jesus na sorang tu portibion alai tomu tado nang haroroni tuhatta na padua lihuni ai disido di paujung sudi nasa namasa di portibion laos disi jalota tuppal hanguluan na pinaradi ni dibata diakka na porsea di ibana maranata sai saut maro ho Tuhan. Immanuel dongata madibata marhite haroroni tuhata Yesus Kristus na tua tu portibion nauma mardomu hami dohot debata gabe anak nama hami jala ibana gabe ama dihami dang mabiar behami mamulus tu portibion dongata madebata Atong beta mahita mamuji pasangapot Tuhani di acara perminggun sadarion tapahibul tapasada marohatta madohoti permingguanon marhite tema Immanuel dongatta madebata ale Tuhan Jahuba debata manami sahat tuhoma pamujion nami di hari minggu sadarion marsangat maho marhiti permingguan nami pahibul jala pasada maroha nak pikiran nami laho pasangap konho mared de mahita. Mar hiti-hiti goar ni dibata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia natu mempalangit dohot tanoon amin marulupuluk maho jala marlas niroha ali burusion ai ida ma naroma au maringanan di tonga-tongami ninna Jahuba haleluya martangiang mahita ali amanami jala debata nami
Namadok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napaluahun hami siad dosa dohot hamatian. Upangi dohami say patiur jala rajai marohanami marhite-hite tod di perbadiai. Asa unang hu rohanami mida hamat metonnai. Urubi hami asalam hutadahami ibana raja naungroi. Sisobaun ni sadok jolma na diliat portibion. Amin. Maret de Mahita. Sadarion ima patik perjulu sahat tu patik pasapuluhun. Patik perjulu ahudu jahuba di Batam ninna di Batata dang jadi marakup ahu bahenommu di Batam. Patik paduahon dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanommu manangaha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang gotunggabe si sobbaon manak siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goan ni debata yang gosoture dalanna ai hona uhumna dusubut akkana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaono marima ulahamu nasa ciulaumuna alai yang goari papituhoni ari paradianan ni jahuba debatam doi dang jadi humangula anggo dinasadari manang anak mpe manang boru manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pe namang ibati hutan ai dinaunomari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasaisina dungi maradiat do ibana biari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata jahuba ari pare diadan nai jala di parbadiai. Patik palimahun ikon pasangapom mudon atorasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano na nilehon di Batam tuho. Patik paunopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mangalakup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiahon unak ko olu makatidakon hatana sutu maralohot donga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas nidongammu dang jadi haliangan niroham donga staripe nidongammu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hudana manang dia pe tugasan nidongammu ido sahakna atong rap mangidugugu mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na obar tu patikmi. Amin. Maret de mahita. Salvador
madosat tatuadupan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesan di dusa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak hakolongan neroham. Saya si maroham dihami akan mangharsak dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami hasesan di dosa nami. Lehon matuhami todim nabadiai. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alaya sahot rohanami marhabor seaun. Laho manggotap pun nasa dusa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songa sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohakku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohakku mida hamulak ni parjahati. Tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Amin. Mari demahita. Tabigi mahatan di debata turpuk epistel di minggu Advent na paupaton sadarion imanatar surat di Rom 15 ayat 1 ayat 10. Di baheni marsijakonam mahamu songon pajakon ni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Ayo dohdok naong gabi pangoloy di akan atar sunat Do Kristus alani alani hasitongan ni debata. laho pahaton baga-baga natu akka opu na julu. Alai dipasangap akka si Pilibigu idu debata alaniasi ni rohana songon nautar surat. Alani ido pujiok ho di tonga-tonga ni akka si Pilibigu jalai dehonok kuma guarmu. Jala didok dina asing se marolopolok mahamu akka si pelebegu rap dohot bangsona. Jala dina asing muse puji hamu matuhani sudi hamu akka si Pilibigu jala pujion ni salhut akka bang somai bana. Jala didok si Jesaya muse adong masuk urat ni sisai jala hehe mana manggomi akka perbegu tu ibana mama kirim akka bangso. Alai gokma di basa-basa hud debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohok dame di bagasan hapor seaon. Asalam sumuru kamu marpakirimun pinar guguan ni tod di porbadia ido sahakna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Amin. Mari demaita. Kami
saha porsiau tai songon nahina tidak pun hidungat saha porsiaun di sandok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido amana perguna satu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anani debata Jehovah nasasajai, imana tubuhoni si Maria, nagabe-gabean serto di porbadia, adorang sahabubuhan. Ido tuhata na tumau na pernit, di pangumani silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tumanua turudung di tanom, na mulak mangulu di hari paturuhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na sohaturosani, disima ibana pamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu doso daging ni halak na umate, doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Shalom madihita saluhutna. Shalom. Selamat hari Minggu, doho selamat Advent madihita sudi ruas ni uriata, suang songoni, nama dohoti per minggu non sian bagas tabe, tabegema titing namasa di mingguta sadarion, titing nama ragam. A, goarni mingguta sadarion, ima minggu Advent paupaton jala topik ni minggu ta ima Immanuel dongatama di Batang. B, permingguan di huriat tahun. Partikian permingguan Natal tahun 2021 doho tahun baru 2022 di huriat tahun. Tajahama di warta cetak. Jala ikon marsitutu dohita mengulahun protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, doh jaga jarak. Jala taparadima hand sanitizer tabi, uhud tahemat memakai tisu. Aka dagdanak nama rumur ditoruni 10 tahun, naso vaksin dope, dang boi dohot maraminggu di bagas gereja tahun. Ala level 2 do, posisi kota Medan, titik pion. Jalanunga ditotopon perhalado ni huriata, parhudulot tabi di bagas gereja, boi magabe 2 dohot tulu halak sabangku. Alai margati soreng ma bangku inganan parhudulat tai manang 2 dohot tulu. Nah berikut padidion nabadia di hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 pesta Natal paduahon parningotan hari hatutubuni Tuhan Yesus parmingguon songon nasomal jala di parmingguan pukul 10.30 di patupa huriata do padidion nabadia. Hobartusi pinangido ma asa mendaftar tu sekretaris ni huriata jala tabua ma surat pengantar sian ganu parhalado sektor tabi dohot fotokopi salebar akte surat lahir jala tapasahat mai salabat-labatna di hari Minggu tanggal 10 Desember 2021. Naos marhite titingon pinabotohot tunatoras ni anak kota asaro marguru di hari Kamis tanggal 27 Desember 2021 masuk pukul 15 WIB. Maringanan di ruang konsistori. Nah berikut neng merbagas
titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parboga somma David Franz Sitinjak Eskom, anak ni amata Insinyur Edward Sitinjak Nahinan, tubuni inata Riama Boru Hutapea, ruas ni Huriata sian sektor 5, Dohot Oroana, Octavia Hotma Boru Pangaribuan SH, ruas ni Huriata sian sektor 4C, Boru ni amata Burhanuddin Pangaribuan SE, tubun inata Dr. Anda Gidim Boru Parfusip, pasu-pasu parbogason di Patupa di hari Selasa tanggal 21 Desember 2021 di HKBP Tanjung Sari, Medan, masuk pukul 10.30 WIB. Ruasna baru Mamuka Minggu Sadarion, gabe ruas ni Huriatama, ima keluarga amata Daniel Riwanto Gultom, inangi Jelian Sri Boru Sidabutar, dohot sahalak anak nasida Giovanno Gultom, pidasian Gereja HKBP Cibubur, Resort Cibubur, alamat Jalan Bunga Terompet, Perumahan Villa Kaisar Blok C1, masuk sektor 2A. Ruas Namoru. Nah, di hari Selasa 14 Desember 2021 nunga marujungolu sahalak ruas amata Novan Hutajulu tutup umur 47 tahun nani habaluhon ni inang Sophia Magdalena Boru Ambarita sian sektor Pargodungan. Di Minggu Sadarion duksidung Minggu siang di Patupa Huriata do Pangapulion Tubagas Nasida naniuluhon ni Parhalado Naguktiki pinangiro turuas dohot Parhalado ni Huriata asaro madohoti Pangapulioni napaduahon. Nah, di hari Kamis tanggal 16 Desember 2021 nunga marunjunggolu sahalak ruas amata Nelson Putahayan tutup umur 46 tahun nani habaluhon ni inang Modesta RY Boru Naibaho sian sektor onom. Tatanya koma anggiat di Pargugui jala diapuli tuhata sudi keluargai. Nah, berikut situa nanaing pensiun Purna Bakti di hari Minggu nanaing ro tanggal 26 Desember 2021 Patupa Uni Huriatama acara pensiun manang Purna Bakti tu inang situa Risken Boru Samosir tubuh tanggal 25 Desember 1956 sian sektor Pitu siala naung sahat umur nasida 65 tahun kobatusi papungupelian paupator dohita di sude parmingguon di nasadari dalata pasahaton mauliate di pakubasyon nasida saliling 10 tahun di huriat tahun. Nah, berikut sermon Parhalado. Mamuka di minggu naroon sahat ro di bulan Januari 2022 masohot ma sermon Parhalado ni Huriata jala di hari Selasa tanggal 1 Februari 2022 di Patupa ma muse sermoni songon nasomal padingtia Natal. Di hari Rabu tanggal 22 Desember 2021 Natal gabungan masuk pukul 10 WIB. General repetisi manang GR marhite titingot pinabotoho matusude panitia punguan kur dohot angka na berperan di acara Natal gabungan ni Huriata asaro madohoti general repetisi ima nanaing sipatupau di hari Senin tanggal 20 Desember 2021 maringanan di Bagas gereja mulai pukul 10 WIB. Nah, berikut Natal keluarga dohot pertanyaan
persirangan di tahun 2021 tu tahun 2022. Marhite titingon kusosohon hami matu sude ruas ni huriata asa dipatupama acara Natal keluarga tanggal 27 Desember 2021 dohot pertangyangan keluarga di persirangan di tahun 2021 tu tahun 2022 di Bagastabi. Tertib acara nahobartusi bahasa Batak dohot bahasa Indonesia nunga di pada di huriata jalaboi mahita marsiurupan laho majalo sian ganuk parhalado lingkungan tabi. Undangan rapot huria marhite titingon kupasahan hamima undangan tuhamu sude amanami inanami parhalado kusionaris suang songonima aka utusan ima dua halak sian ganuk sektor dua halak sian ganuk seksi kategorial ni huriata ima nanaing sipatu paota di hari Selasa tanggal 20 Desember 2021 maringanan di Bagas Gereja dimulai pukul 10.07 ima laho mengarang-rangi program pelayanan dohot RAPBH tahun 2022 ni huriata suang songoni nang laporan Badan Audit Huria periode Desember 2020 November 2021. Boa-boa manang himbauan pinangido ma haradeota mangalehon aka pilihan minggu pilihan bulanan hamauliateon dohot akan asing marhite rekening bank manang curais ni huriata asad dikiripom ma bukti transfer pengiriman tu perhalado sektor manang tu bendahara ni huriata nomor HP berikut di acara tadi. Asa sikop data nanaho dititikon dewan-dewan celengan anak sekolah minggu bui mata jaha dititing cetak nabar pudi parhepengon taidama di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dohot akka hamalateon yang kana so masuk dope dititing sadarion di hari minggu manang nanaing Roma dititikon mau liate mas disude ruas napasahaton pelia bulanan dohot hamauliateon perpuluhan dohot partisipasi tu aka ulau ni huria lam ditabaitu hatama pasu-pasuna tu hita saluhurna bimasahan titing di bagasan mingguan tapasada marohata martangyang mahita ale Tuhan di mata Jehovah pardenggan basa jala para siroha na sumurong guk mauliate disombaho rohanami tuadupan muali Tuhan diaka ari ng salpu sa minggu ng salpu saat tutikyon ali Tuhan buhi hami di bagasan hahipason marhite-hite asido tolong ni rohami ali Tuhan dihamaleto rohanami magudang di basa-basam doho pasu-pasum nabui ruasmu nalahu pajupang doho to marhite-hite ibadah marhite-hite todim to diperbadiai bui hami rap dohot akadongan nami mengikuti permingguan di bagasan minggu sadarion di bagasan hahipason nasyakko hutatap hami ali Tuhan nungalam martaba-taba las ni rohanami marhite-hite katorok ni permingguan lumubi akan tua-tua nami senior nami kalansia nungaro marminggu tu bagas coromon ali Tuhan dihamalato nami masaluhu nali Tuhan nang diaka keluarga naposo naro nasida laho maninggakon akka sudi arsak
akasi pikiran nang cita-cita na sida le Tuhan koma na batulusos sa luhut na asa marhite-hitei lan martaba-taba las ni rohanami songoni mali Tuhan di bata Jehovah nang akadongan nami na subuhi do perak do tami ala ni kondisi ni negara namion dumobil Sumatera Utara masih level 2 totong na sida le Tuhan martangiang mengikuti kebaktian sian bagas nabi koma totong nama masu na sida le Tuhan Tuhan di bata Jehovah di titik nama ragami ale Tuhan nunga hu jaho kami jalan nunga hutangi ho kami ale Tuhan mauliate ma di saluhut nai lumubi ma aka di pembangunan ni huriam pasu-pasu masa luhut na le Tuhan aka panitia asa totong di bagasan lasmi rohana sida le Tuhan di bata Jehovah songoni manang aka keluarga ni aka panitia le Tuhan nang disudi tahe ruas ni huriam na pasahaton melalui aka DPR nang sumbangan na sida pe sekecil mungkin pe le Tuhan gohi aka pasu-pasui Tuhami saluhuna asi marohama le Tuhan anon satu kinari nang bigon nami ma baritam nauli marhite-hite na posom pasu-pasu mahali Tuhan hatami gabi pataba bohal ningulu nami naolaw kami mangyahi di tahun 2022 sailem betabai mahahi pasoni di hamil Tuhan merdo lumubi aka pasu-pasum rezeki Tuhami saluhuna asi marohama le Tuhan gukdo sa dohami aka pangalsun nami jumulo sesa maya sa tamahan na jalo pasu-pasu siako akup ni pasu-pasu nau ko jalo hami sian aka minggu nang salku upasahat kami Panginoon nami di bagasan keluarnya na Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiholi Tuhan amin. Mare demahita laos tapasahak mapilian sadabi. Thank you.
sadarohata martang yang mahita disodoh hami ali Tuhan di bata Jahuba akar ruas ni huriam mamuji pasangapon goarmu na badiay noaing pe naing mabigyon nami barita na uli alani saya jari hami marhite hite toddim asa huat si hami hatami atau ngali di bata makuling maho ay mananginangi do hami na posong. Amen. Hatani di bata dihita di minggu sadarion ima na tersurat di buku ni panurirang Yesaya bibdu pitu mamukasian ayat 10 sahat rodi ayat 10 songonom ma didok disi paihuti hutamu ma di bagasan rohamuna tadda halongangan di hatu tubuh ni Immanuel akup ni didok Jahuba mamadok siahas songonon pangidu sada tadda diho sian Jahuba di Batam pangido sian Banua Toru manang sian Banua Gijang Sahali jadi ni nasi ahas ma dangol wau mangido asa unang huujuni Jahuba jadi ni nasi Yesaya ma uatangi hokkamuma ali pinopar ni si David dang do pesai hamu paruruhod jolma do di batakku naing lujamuna di baheni apala Tuhan isad diri ma mangalehon sada tadda diamu idama gabi-gabian masa dana marbaju jala tubuhon sada anak jala bahenon na magwarna Immanuel mantega doho situa niloba panganon na pai madiboto mabolok kon najat jala mamilit na dinggan ayat 10 rapita majaha ay tagan so diboto dana hidope mabolok kon najat jala mamilit na dinggan tarulang matanoi nani rajaan nina dua raja hina biaramui ima sahatna shalom. Selamat Advent na paupatom ma dihita saluhutna hurian itu hatta na hinaholongan itu hatta Jesus Kristus masuhatta manuaeng minggu Advent na paupatom jala onom ari nari masuk mahita tu pesta Natal ima sada partikian nama cayarga na pinatupa ni Tuhan di bata di tonga-tonga ni Portibion di bata dabadia naga bejolma sorang di baran di pinahan di Bethlehem jala marulup-ulup do saluhut akana ditanoon rap dohot pangisina Portibion nungasau baga-baga ni Tuhan di bata 2000 tahun na salto alani ikot toktong dohita mardok mauliate tu Tuhani siala sude dengan ni basa ni debata di huriana tarlumubi di paloas sita tu Advent na paupaton naing mamasuhi Natal na naing ro ay nang pegudang tabulus ak kahamolon tabulus parsahiton tabulus ak kahasusan songon pakor ni COVID-19 alay marhite jami taon dio soaraho do hita noaing unang mabir hita ay didok dison dilehod debatado do hita sada jaminan ima Immanuel Jesus Kristus anak ni dibata nagabi halwauta dihita kana hinaholongan nito hatta Jesus di hati hajami taon tongod do masa akahamolon di bidang politik do di bidang sosial ekonomi di harajaon ni Israel uju panggonggomion ni Raja Ahas manggonggomi Israel Selatan
manang Juda. Menghadapi ancaman do Yerusalem, Juda manang Israel selatan sian raja ni Aram. Dohot sian raja ni Israel utara na naing mengguturi nasida. Huhut laho pabidakon harajaon ma. Ido sibosiri ubahen dagabe mabiar Raja Ahas di hati hai. Taida di jolon itur pohon di ayat sada dohot ayat 2 di dok humordit do rohani Raja Ahas dung ro musunasida siresin raja ni Aram dohot si Peka raja nasian Israel lahu marmusu do pak nasida. Jala ubigina masai gabi bukbek di dok di son rohani Raja Ahas pola songon hau ditobak na humutur binahin ni alogo songon ni mabir ni rohana sida. Jadi malo digobarhon di son songon hau ditobak na humutur biar nasida dang binotobe nger ni biar ni Raja Ahas di hati hai. Alai didok disuruh debatama panurirang Jesaya paposon rohani Raja Ahas di son. Asa persea ibana tu Tuhan debata natuk do debata mangrupi bangsoi didok di julu ni turpuhot di ayat 4 dungo ninna jala sona unak komabiar jala unang biahatur roham maradopon tapahan nina dua tulbu nad martimuson ima perpiar ni muruk ni siresin dohot halak ram anak misi Ramalia ido didok di ayat 4 buasa didok buasa dipaingot ibana ala dau gumogo do debatan mangrupi nasida gumogo do debatani Israel manaluhon sude musuh nasida molo takas nasida marpangusadian tu debata laos dilehot debatado jaminan tu Raja Ahas di ayat 7 taida naso tu padoi tulus manang masa nen. Naso tu padoi tulus manang masa. Alai dang ditangihon Raja Ahas tonani debata pinasahat ni panurirangi. Dang marpangusadean ibana tu debata Jehovah. Alani biarna justru Pitor Mapurus do. Raja Ahas mangido pangrupion sian Raja Asur. Ima raja ni bangso naso tu madda debata asa diurupi nasida digobarhod disi memang kurang do haporsiaon ni Raja Judaun kurang do haporsiaon ni Raja Ahas di son kurang haporsiaon na dihagugon ni debata natuk mangrupi ibana hape nunga marulak loni opunasida di palua debata sian parmaraan mulai sian parhatobana Misir di tait debata opunasida gabe sada bangso nabulon dibuan tu tano kanan jala diurupi debatado bangso imamulus regam di parmaraan dio dingi Tuhan debatado nasida diramoti di togu-togu mamulus parhorsihan hape nuai mabir Raja Ahas jalalau museiba na mangido bala bantuan tu bangso naso tu madda debatana sida naso tu madda debatani Israel hape nunga didok panurang Jesaya tu rajai asa dipangido sada tadda nabui paposon rohana alai tong dang ulo Raja Ahas alanunga adokian sakap di bagasan rohana naikon pasauton na ima marhite na mangido pangrupion sian raja ni Asur dang gogoni debatabe di pangasahon Raja Ahas alai gogoni jolma nama dihita hurian itu hatta memang molo masa aka persoalan dohot aka pergumulan di bagasan ngulutang juk dohita Pitor mangasahon gugu
juk do hita pitor mangasahon pikirata lau menyelesaikan persoalan ini. Manang dia pe, manang persahito pe. Olo do sifata lupa hita, jumolo pasahaton tu Tuhan debata, mangidugugu sian Tuhan debata. Songonido nang di debahalak, dak pola di halomor rohana akka pangrupion. Kemungkinan laho melindungi privasina asa unang dipaboto-boto halak persoalan na dia dupanna. Jala adong do na deba pitor diatan, bahkan pitor dijokali na subui halaki mangurupi ibana dak tolak nai. Naso mungkin tolak mangurupi ibana gabe marpang sadean tugogo doho pikiran na sadiri ma jolmai. Mula mahita 7 tahun hape di som dilehot debatado sada kesempatan tu Raja Ahas marhite-hite panurirang Jesaya di son lau mangidot tadasian Jehovah. Asa unang ganggu rohana, asa pos rohana di pangrupion ni Tuhan debata di ibana. Tadda sian banua toru manang sian banua gijak saheli pangidoma ninna si Jesaya di son. Napatuduhon asa tunghot haporsiaon ni Raja Ahas paboa na hola debata Jehovah ni Israel do natuk gabe pangalualuan nasida. Alai ditulak Raja Ahas doi marhite nama dok dia 12 dangolo au mangido asa unang huujuni Jehovah ninna dison. Naing dohonon na sa sitong na disi na hurang haporsiaw do rajay. Dak porsea rajay di gogo ni Tuhan debata Jehovah natuk mangurupi ibana. Dak porsea rajai di gogo ni Tuhan debata nasoni ida ni matana. Alayu posado ibana di gogo ni jalma ala di ida matana. Ima raja ni Asur ala tergolong bangsa nabulud do Asur di hati hai dan sangat-sangat berkuasa. Jadi mernida bulun dohok kekuatan ni Asuri gabe tu sima Raja Ahas marpanguluyon dohot marhauduhon. Molotajaha di buku 2 Raja bidu 10 ayat 10 sahat rodi 10 alu tajaha anu dijebu. Takas didok disi pabahenan ni Raja Ahas tu Raja Asuri pola sahat tu napat patupa langgatan pamilihan di patupa Raja Ahas di Raja Asuri langgatan sebaun nagabe persebaun ni Asur persebaun tu debata gana-ganaan dangbe marpangusadir Raja Ahas tu debata nunga dililuhon hagogon ni portibion ibana. Pikiranna nama donganna mamutusan persoalan ini marsaur tu ulaun haholomod dipilit ibana marsoba tu suman-suman didok dison manang marsoba tu gana-ganaan gabedosan Asur ibana bangso nasutumadda di bata hurian itu hatta nah hinangolongan itu hatta Yesus dung ditulak Raja Ahas lau mangidu tadda sia Jehovah gabe di pasahat panurirang Jesaya madison luba-luba paruhuman nanaing manginonai tu nasida akan asomakaposi debata ikon honauhum akan asomakaposi debata sai uhum do jabbarna bahkan akka pemberontak saja pun dihukum oleh Tuhan Allah. Mulut aja di bagasan opak Musa ayat 20 ayat sada sahat rodi ayat 10 boha didok disi dang na soporsea si Musa na pinili di bata lau manguluho no punasida
sian perhatubanon Mesir tu tano Kanaan. Porsea do ibana. Alai memberontak ibana, ido didok disi. Ai isi mauas bangsoi didok debatama tu si Musa buat matuk koti. Jala paluhu ma huriai lapatan na bangsoi. Ho dohot hahami siaron dungi pakulingi hamu madolok batu. Dia dopan ni mata nasida asa dilehon aek sian ibana. Ikon parwaromu dinasida aek sian dolok batui asa lehonomu minum huriai dohot dorbia nasida ninna disi. Pakulingi ido didok debata pakulingi batui asa ruar aek sian ni. Dang naso Porsea si Musa tu debata alai dijut ni rohana hirana memberontak ibana ayot do didok ibana uatangi hom mahatakon hamu ale pangguturi tagamod do ulaning terparwar hami sian dolok batu aek si inu memuna dungi dipatol-tol si Musa matanganna jala dilebuti dolok batui pakulingin na do ale dilebuti hidup banna honauhum ibana dia mau nasahat tu si Musa ala sohina persiamuna au pabadiahon au nia dia dopan ni hala Israel dibaheni dangbe hamu manugihon huriaon sahat tu tano naun hu basa-basahon tu nasidanian itu didok debata itu banna dang doh si Musa dang dei si majojatna tu tano Kanaan dang dohot ibana madei susu dohot situ ni loba na dong di kanan olak ni dulu nebodo ingananna jala taida buse sasitong nanunga di boto Raja Ahas alana nama sadio punasida tutu di boto ibana doi taringot tu berita namasa di uju di buan Tuhan di bata bangsa Israel siang perhatubanan Mesir. Alada kolani songonido nang namasa di pernguluan ni sinadap doho si Abihu ima aka anak ni si Aaron. Dang na Porsea di debata alai nadap doho Abihu yang menjadi imam besar waktu itu didok uju membuat daupa perdaupan nasida didok disi dia pehon hut daupa tu atasna laos dibuan maapi sileban tu adopan di Jehuba jadi didok dison Nadab dan Abihu mengambil perbaraan perdaupaan dan menaruh ukupan di atas api itu. Padahal harusnya api itu harus diambil dari mezbah Tuhan. Hanya mereka tidak mengambil dari mezbah Tuhan saja, mereka mendapatkan hukuman dari Tuhan. Aididok di ayat 2, jadi ruar ma api sian adupan di Jehovah, jala ruar nasida dipangan gabe mate nasida dia dopan ni Jehovah. Tajahan non ditulu Musa 10 ayat 1 doho ayat 2. Percaya tetapi memberontak saja Tuhan Allah marah. Lebih madison memang dang dihaposi ibana Tuhan debata. Alani uhum namasi jalon nasida. Uhum namasi jalon nasida ala dang marpangus sadean nasida tu Tuhan debata. Ai baliksa gogoni jolma do di pangasahon nasida. Dihitakkan hina holongan itu hatta Yesus. Allah mendatangkan bencana bagi bangsa Yehuda. Allah ni persebaun nasida tu debata. Gabi duk si taunon nasida. Gabi duk si tuhuhon nasida. Alai debata perholong do debata tay.
Toktong do debata bertindak mangaramoti dohot madongani bangsona na pinilit nai ido taida di son. Ai debata sadiri do na mangalehon sadatad na belga ima taringo tu haroroni Immanuel di ayat 14 idama. Gabi-gabian masada na marbaju jala tumubuhon sada anak jala bahenon na magwarna Immanuel. Hata Immanuel marlapatad doi dongatama debata manang debata dongata. Immanuel marlapatad doi dak sekedar holadongan tetapi melebur di dalam diri kita. Toktong didongani kita manang sadihari. Dihita kana hinaholongan di Tuhan Yesus atong dia do nanaing dohonon ni jamita otto hita. Perjulu guar Immanuel ido nagabi jaminan dihita genup paboa na didongani di batado hita. Adak terus hita dalam zona nyaman. Dang terus denggan, dang terus sonang, dang terus haulion masa di bagasan nguluta. Ikut tagam do hita nang dia kahamolon nabui masa-masa di pernguluta. Ikut tagam do hita hamolon nabui masa di tonga-tonga ni keluarga. Bahkan bui masa nang di tonga-tonga ni persaurat tapi. Alani i molope ikem bersitaonon, molope ikem merukil hita. Ikut toktong do hita merhapurusat tu debata. Mangido pangurupion di debata. Dan jadi margangguni roha hita. Ido na perjulu na jinuhun ni turpuk jami taon. Alaniaha. Ala Immanuel debatado dongata. Molo debatado ngata ise malota. Molo pe masa akana hatsit iko posdoro hatta paboa radedo Tuhan debata Jehuba gabe dongata mengurupi kita mangaleon jalan keluar di setiap persoalan kehidupan yang kita hadapi. Marhite Immanuel dapat tita do huaso padonganian ni debata tersongod dana rupani martabado habaranion menang keberanian ni dana manang di dia pe manang mangadupi pe molo rap ibana doho naturasna martabado habaranion di dana molo rap ibana doho amana martabado habaranion ni danak molo rap ibana dohot inana songok kita na julu martabado habaraniota molo disi ama dohot inata. Bahkan olo do hita tebagarang karena bapak dan ibu kita ada di samping kita. Jadi lubi songoni dope hita meradupun ragam ni subia ni portibion molo di batado ngata Immanuel tabbama gugutta tabba habaraniota jaladang mabia di mana perjulu na paduahon tau kak marohata asa masuk Tuhani tu bagasan ganup nguluta ima pesan paduahon sian adpen paupat tonon sian jami taon unang songon Raja Ahas nasoporsea tu debata Jehuba gabe jabarna di ujungna alani i unang adong napapir rohana ima juju napaduahon sian tropohon tahapo si madebata lobi sian seluhutna di bagasan guluta jalan napatuluhon naparpudi ima majuhut tuhita Immanuel tada solidaritas do Immanuel debata solider tuhita debata nabadia solider tu jolma perdosa jala diurupi hita dipalue hita dipangulu hita
Alani marhite adpen na paupatonon, mari kita tingkatkan solidaritas kita sesama jemaat Tuhan. Kesetia kawanan mari kita tingkatkan dalam kehidupan kita. Hasadaun, kesatuan, solidaritas, kesehatian, tudongan jolma. Sayolo mahita, marsagi di bagasan holong, tidak egois. Jala tapasiding ma, sudah sikap na ahut tu dirina sendiri. Tati rumah Tuhan Yesus na mangalehon dirina humokop jolma perdusa. Akahala na songonido na mampu manakap makna ni adpen na sasitong na. Toktong gabi pasu-pasu tu saluhut halak. Immanuel dongat tama di bata. Amin martangiang mahita. Mauliate di bata perholong. Allah huboto hami dihaholongi hodo hami nangguk dosa hami. Alay di sesa hodo saluhut na dosa nami. Lam dimurnikan hodo hami ganu pari. Lam jonok hami tuho. Mauliate Tuhan di Immanuel dongat tama di bata marhite-hite Yesus Kristus naung di lehommu lau paluahu kami 2000 tahun na salpo jala ido ali Tuhan saliling nililing na sitio pon nami nagabi si palua kami Yesus Kristus anak kaholongan di roham alani ali Tuhan ajari kami alanunga dilehok ko di hami jaminan marhite-hite Immanuel pabuah hodo dengan nami manangaha pinamasa di bagasan mudu ni nami akka parukilon kasitaon akka pergumulan ala dilehok ko Immanuel di hami dak pola mebir hami mangadupi manangaha ala huboto hami hodo dengan nami jala hodo ali Tuhan nah mengurupi kami menyelesaikan setiap pergumulan, setiap persoalan di bagasan ulu nabi bi. Alani ali Tuhan asiro ham marhite todim to di perbadia sai lam martabata bamahabaraniod di kami. Jala tok kami mangulu di bagasakko ay ido hinalomohon di roham. Pasu-pasu sa luhut na ruas ni huriam ng roh ibadah di bagasat tikyon. Bahkan pasu-pasu sa luhut na beribadah di tongan ibagas na si DBP secara virtual. Pasu-pasu mulai siang danak sekolah minggu. Remaja na posobulong. Na toras ama ina. Akan ang pensiun na kalansia. Sa luhut na lituhan gonggom di bagasan holong mi. Leon las ni rohan partodion. Asasonang sa luhut na ruas mi. Lahu madalani at pen paupaton sahat tumasanatal sahat rodi saliling na alaho madongani gabibuya li Tuhan las rohan na sida sa luhut na alani homa mga puli na marsak roha jala homa li Tuhan na madawni na marsahit homa margogoyhon sa luhut na huriam molo di pamasa hangaluton hadangolon di tonga-tonga na sida homali Tuhan menyelesaikan setiap pergumulan ni ruas ni huriam. Marhite-hite to dimi na pasahat to Tuhan. Asa huboto hami dia delen sipiliton nami. Atong las marohan nami Tuhan ala Immanuel. Hodo dengan nami lau manalpuy ari-ari ni ngudu nami. Ala ni rapoko mahami di bagasan guar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madiho. Amen. Marede mahita huhud tapasahat peleata.
ibana di hari Minggu Advent na paupatos sadarion namana soy rohata asaradi toktong dungo jalan marsihohot di bagasat Tuhani ay na Roma ibana tadok ma Immanuel dongata madibata tajalo mahagugoni sian Tuhan marhite-hite todina tod di parbadia asa say toktong radi rohata manumunomu haroro ni Jesus si paluay. Immanuel dongata madibata, Maranatha sa Roma ho Tuhan manopot hami jolma pardosaon, asa dapotan haluaon hami sian harorom tuportibion. Hutong-hutong hami maho Tuhan di bagasan haporsion nami, asalas rohanami manjakon hor sorang bingolo nami. Molosongonido pakirimota di haroron ni Jesus Raja si paluay tapahibul marohatta manomunomu ibana ikon gohat do nasarura jala parejeton nasa duluk dohot butul-butul jala gabi na hornok do akka na marnakot tuat jala gabi rura tanggurung ni duluk tatangyak koma peliataon ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na dinggad dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat kami masiyam na nilehom mito kami pilihan nami tuho sa jalo may gabi wap na husus di jalom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihan pati bulhon harajaon mo dito nga taongan ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mito kami asalam girgir kami madok maulihate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saud malomoni rokam di Banua tongosongon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama kita disendakut Tuhan debatama buhina tuhita jala asima rohana mida kita didopakut Tuhan debatama buhina tuhita jala dipasaorhon madamena tuton ditabi. HKBP Tanjung Sari na bertugas di Bagasat Tikion, song leader, pemusik, tim multimedia Dohot Soundman, saluhut na pasahaton selama hari Minggu madihita, selamat Advent.